Nettchen is en prächtig Märken von Georg Kurt. Nettchen is en prächtig Märken, jo, dat woll ek meinen. Armen hat et artwei Rungen, geiht op langen Beinen. Hoore hett et kriuswei Hiern, fuerroe Backen. Un dat Mundwark is durabel, dei kann Nötte knacken. Kiek, wat gladde Vordertähne, geel ar reipe Plumen. 3 Toll lang un in der Midde sind se breit ar Dumen. Vull ehr Recht kreig söine Nese, is nich stump un stulpig. Denk en Melkbrett, scheif gebugen un en betten kulpig. Small un spiss sind beide Schuldern, 't Lief is lang un dünne. Dat de Hals en Swaan afrecket, na, 't is neine Sünne. Fründlich is et, wenn et utgeiht un de Mannslui köket. Spaaß versteiht et un kann lachen, ar wenn Farkens quöket. Klier dreggt et na der Mode, Haut mit en witten Sleier, litzen Spitzen vorn un hinnen, 't Meter vor en Dreier. Na, 't is nich en prächtig Märken, jo, dat woll ek meinen. Woll et bloß en Brüggam hebben, krieg et mehr ar einen.